العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго ккурал кӀалал, рарал таравихӀал Аллагьас къабул гьариги, гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал. Аллагьас гьаб уже тӀаса мукъсанлъизе, беккизе байбихьун бугелъул хирияб Рамазан моцӀ, цинги нилъее баракат тун ине батаги. Гьаб Рамазан моцӀалъул хиралъи гьеб нилъеда, нилъеца бицуниги хӀалкӀолеб, бичӀчӀуниги бахъунеб жо гуро гьебха. Рамазан моцӀ Аллагьасул кӀудияблъун бугеб цӀоб, кӀудияблъун бугеб нигӀмат, кӀудияблъун бугеб рахӀмат буго нилъее, нилъер умматалъе. Аллагь нилъеда гурхӀизе, Аллагьас нилъер мунагьал чуризе, Аллагь тӀаса лъугьине, цинги Аллагьас кьураб кӀудияблъун бугеб нигӀмат, рахӀмат буго Рамазан моцӀха. Гьалъул адаб кигӀан дагьаб бугониги, кигӀан гьитӀинаб жо бугони, гьалъул адаб цӀунарав чиясда доб бихьизабичӀого толаро. Гьединго адаб тарасдаги телищха бихьизабичӀого. Цинги цо мажусиясда, цинги гъол цӀадул лагълъи гьабулев чи ккола гьанже мажусияв. Гъосда вихьун вугила жиндирго вас, цинги Рамазан моцӀалъ кваналевха. КъватӀи улицаялдаха. Цинги гъос замечание гьабун вугила гъосие, се мун вугила гъов, гьаб бусурбабазул цинги кӀал кколеб моцӀ бугин гьаб Рамазан моцӀ, ун бегьилищин гьазда цеве кваназе, гьазул адаб гьабизе ккеларищин абун, гъосие замечание гьабун вугила. Гьелъ цинги гьагъав инсудаги гьагъав васасдаги Аллагь гурхӀун вугила, цинги гъов хун хадуб макьилъ хун ругила гъоздаса Аллагь тӀаса лъугьанила абун, сундалъун лъугьарулеб абураб мехалъ, гьале гьагъаб пиша гӀамалалъун, ягъари мун мажусияв гурищин вукӀараб мехалъ, Аллагьас жив исламалде вачанин, цинги хвалда цеве, хвелалде цеве жиндир, жинца исламги босанин, иманалда рухӀги бахъанин абун бугила гъос. Гьедина хирияб моцӀ буго гьаб, гьединаб хӀурмат тӀадегӀанаб моцӀ буго гьаб нилъ жаниб Рамазан моцӀха. Гьелъ хириял асхӀабзаби, аварагасул асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, бищунго доз Аллагьасе гӀибадат диналда, лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀун гьабиялда, Аллагьасе руссиналда бищунго тӀадчӀей гьабулеб, лъагӀалида жани лъабго, 10 къо букӀанила. 10 къоха лъабго. Цо лъагӀалил авал, МухӀаррам моцӀалъул авалаб 10 къо, ГӀашураалде щвезегӀан бугеб къоялъ, ГӀашура къоги гъорлъ бугеб. Цин лъагӀалил ахир, ЗулхӀиджа моцӀалъул авалаб 10 къо, лъабабилеб 10 къо, гьаб Рамазаналъул ахирияб 10 къо. Гьале нилъ уже 10-лъе гъорлъе ине руго, 10-12 къо хутӀун батила Рамазан моцӀалъул. Цинги гьелъ таравихӀги, рогьалил какги, гьаб кӀиябго какдениги машгиталде вачӀунарев чи, гьев чиясул гьеб жо гӀайиб буго. Гьев чиясул кӀудияб гӀайиб буго гьеб жо. Рогьалил как, таравихӀ. Щибниги я магӀишаталъе, я гьабулеб жоялъе квалквалаб заманги гьечӀо. Цинги рогьалил какде радакье кваназе рахинчӀого чи вукӀунаро сухӀур гьабизе. Радакье вахъарав чи цинги хӀайван гӀадин кваназеги кванан, кьижичӀого, авалалде какдеги рачӀун, цинги рогьалил как бан хадуб бегьиларищ кьижизе? Цинги гьединлъидал хотя бы гьеб кӀиябго жоялде гӀайги кӀвар кьеха, диналъул вацал. Рамазан моцӀалъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من حضر مجلسا من مجالس الذكر في رمضان», Аллагь рехсолеб, вагӀза-хабаралъул, Къуръан зикриялъул, салаваталъул мажлисалда вачӀарав чи Рамазан моцӀалда жани, мажлисалда гӀахьаллъи гьабурав чиясе, «كتب الله له», Аллагьас гьев чиясе хъвала, «بكل قدم», гьес гьеб мажлисалде тӀамураб гали рикӀкӀун, «عبادة», гӀибадат хъвала. «ويكون يوم القيامة معي تحت العرش», дида цадахъ гьев чи гӀаршалда гъоркьа рагӀдукь дида цадахъ вукӀинеги вуго, абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «ومن داوم على الجماعة في رمضان», Рамазан моцӀалъ жамагӀат какалда тӀадчӀи гьабурав даимлъарав чи, «أعطاه الله بكل ركعة مدينة من نور», Аллагьас гьесие щибаб ракагӀат рикӀкӀун, цинги нуралъул шагьар бала алжаналда. «ومن بر والديه», эбел-инсул лъикӀлъи гьабурав чи, Рамазан моцӀалда жаниб, «بما تنال يده», жиндир квер гӀунтӀараб бакӀалда, ай бажарараб жо абулеб жоха. «نظر الله إليه بالرأفة والرحمة», Аллагь гьев чиясухъ гурхӀалилаб бералъ балагьула. «وأنا كفيله», цинги дица гьев тӀадеги восула, абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, алжаналде вачине, хвасар гьавизе, шафагӀат гьабизе, кумек гьабизе тӀаде восулев абулев. «وما من امرأة تطلب رضا زوجها في رمضان», чӀужугӀаданалъ Рамазан моцӀалда жани рос разилъи тӀалаб гьабунани, «إلا كان لها عند الله ثواب مريم وآسيا», цинги дов Асиятилги Марямиеги кьураб кири Аллагьас гьей чӀужугӀаданалъе кьола. «ومن قضى حاجة مسلم في رمضان», Рамазан моцӀалда жани цониги бусурманчиясул хӀажат тӀубанани, «قضى الله له 1000», Аллагьас гьесул 1000 хӀажат тӀубала. Дуниялалъулниги ахираталъулниги 1000 хӀажат Аллагьас гьесул тӀубала. Гьесул мурад, гьесул сикъулегӀараб жоха, гьесул тӀалаб. «ومن تصدق فيه بصدقة إلى فقير ذي عيال», цинги мискин-пакъиразе, хӀажатал чагӀазе садакъа кьунани гьаб Рамазан моцӀалда жаниб, «كتب الله له ألف ألف حسنة ومحا عنه ألف ألف سيئة ورفع له ألف ألف درجة». Аллагьас гьесул миллион лъикӀлъиги хъвала гьесул, цинги миллион мунагьги чурула гьесул, миллион даражаги борхула гьесул. عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم, Анасидаса бицараб хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, قال: «من مشى في حاجة أخيه المسلم», бусурман вацасул хӀажат тӀубазе вилълъанани чи, «كتب الله له بكل خطوة 70 حسنة ومحا عنه 70 سيئة إلى أن يرجع من حيث فارقه». Гьесие хӀажат тӀубазе жив къватӀив вахъараб бакӀалде тӀадвуссун щвезегӀан, гьесие щибаб гали рикӀкӀун, 70 лъикӀлъиги хъвала, 70 мунагьги гьесул чурулеб букӀуна. «إن لله خلقا», аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас бижараб цо халкъ бугила, «خلقهم لحوائج الناس», гӀадамазул хӀажатал тӀуразе Аллагьас жал рижарал, «يفزع الناس إليهم في حوائجهم», гӀадамал жодое къварилъи ккараб мехалъ, цинги гӀадамал жодохъе рачӀунел. «وهم الآمنون من عذاب الله», гьел руго Аллагьас жиндир гӀазабалдаса тархъарал гӀадамал. «ومن مشى مع أخيه في حاجة حتى يقضيها له ثبت الله قدميه يوم تزل الأقدام». Гьединго бусурманчиясул хӀажат тӀубанани, Аллагьас ХӀатӀал хъущтӀулеб къиямасеб къоялъ сираталъул кьода хӀатӀал хъущтӀизе течӀого, гьесул хӀетӀе хъущтӀизе течӀого щулаго чӀезабула. Ай, сират бахун довехун вачуна хъущтӀизе течӀого. لا يزال الله في حاجة العبد ما دام العبد في حاجة أخيه. Цинги Аллагь жиндирго лагъасе хӀажатаб жо тӀубалев гъолъул ургъалида вукӀуна, жиндир лагъ жиндирго диналъул вацасе ургъалида гъосул хӀажат тӀубалев вугогӀан заманаялъ. Цинги аварагас абулеб, رمضان قلب السنة، إذا سلم سلمت السنة كلها. Гьаб Рамазан моцӀ бугила лъагӀалил ракӀила абулеб жо. Цинги гьаб Рамазан моцӀ сах-саламатго анани чиясул какдеги хьвадун, цинги кӀал ккураб мехалъ цинги мунагьаздасаги цӀунун, цохӀо кваналеб гьекъолеб жоялдаса цӀунун чӀечӀого, мунагьаздасаги цӀунун, тавбуги гьабун, Аллагьасдаги вуссун, сах-саламатго берцинго анани, тӀубараб лъагӀел гьесул гьединан сах-саламатго берцинго унилаха гьесул. Инсанасул чорхолъ бугеб ракӀ бацӀцӀадаб, саламатаб, лъикӀаб бугонани, гьесул черхги гъолда нахъбилълъун сах-саламатго букӀунеб гӀадин, гьединго гьаб лъагӀелалъе ракӀ гӀадинаб жо бугила Рамазан моцӀ. ТӀубараб лъагӀалиде бахунила гъолъул цинги гъолда жани гьабураб лъикӀ гӀамал, цинги гъол лъагӀелалъ квешлъиялдаса цӀуни, мунагьалдаса цӀуни, гьединго адаб танани гъобго хӀалалъ, цинги лъагӀелалъго квеш вукӀингиха. Цинги гьединлъидал, диналъул вацал, рес бугеблъун бугеб адаб-хӀурмат цӀуне Рамазан моцӀалъул, цинги тӀаде рузманалдаса байбихьуниги, нилъеца сахӀал рахъизеги байбихьила, сахӀалги рахъизе ккела. Цинги кӀалалда хурхун абунани, цо-цо чагӀи рукӀуна, кӀал биччазе шаргӀалъ ихтияр кьурал. Масала, унтарав чиясе дару гьекъечӀого гӀоларев чи вукӀуна. Цинги гъосие дару гьекъезе ихтияр кьола. Гъосул гъолъ кӀалги биххула. Амма гъобги гъолда релълъаралги цинги жиндир гьанже кӀалги бихханин абун гъо чи тӀубараб къоялъ кваназе бегьуларо гъо чи. Гьаб ихтияр кьураб жоги гьабун, кӀал ккурав гӀадин вукӀин ккола гъо. Гъос гъоб къоги бецӀизе ккола, гъосда мунагьги букӀунаро, кӀал биччазе гъосе ихтиярги букӀуна. Цинги гьагъадинан гъов кваназе ихтияр букӀунаро гъосе. Гьединго гӀемерав чиясда бичӀчӀун бахъунареб жо буго ният сунда абулебали. Кинабниги жоялъе ният букӀин кколелъул, гьединго кӀалалъеги ният букӀин ккола. Цинги кӀалалъе ният къаси гьабизе ккола. Ай, маркӀачӀул как ахӀаралдаса рогьел как ахӀизегӀан гьоркьо заманаялъ гьабизе ккола ният. Цинги чанги чи вукӀуна ният гьабизе кӀочон танин абун, цинги кваназе кванан, кӀалги кквечӀого жиндир кӀал лъугьун гьечӀин абун. Гьале гьагъадин ният гьабизе кӀочон тарав чиясегиха кваназе ихтияр гьечӀеб. Жиндир кӀал малъичӀин, ният гьабизе кӀочон танин абун, гъов кваназе гьечӀо. Гъов имсакил авла, гъов кӀал ккурав чи гӀадин вукӀин тӀадаб буго гъос. Гъосе хӀарамаб буго кваназе. Гьаб кӀал лъугьинчӀев, гьаб кӀалги бецӀизе ккола гъос. Амма ният абулеб жо, рекӀел къасдалда абулеб жо. Дуда маркӀачӀул как ахӀаралдаса рогьел как ахӀизегӀан гьоркьо дица метер кӀал кквезе бугил абулеб пикри ботӀролъе, рекӀелъе бачӀанани, гьеб жо гӀола нияталъе. БатӀаго кӀалалъ абизе кӀочон теялъул гъоб кӀал лъугьунгутӀи букӀунаро гъолъие. КӀалалъ аби буго, ракӀалде щвеялъе кумекалъе бугеб жо. Гьединлъидал гъодинаб биччабихъанти гьабуге. Цинги элъ малъула цинги дибирзабаца Рамазан моцӀалъул доб авалалдаго моцӀрое ният гьабизе. Щай амани Маликил мазгьабалда моцӀрое гьабураб нияталъ цинги гӀей гьабула, щибаб сундулъ ният гьабичӀониги, цоги мазгьабалда гӀей гьабула. Гъосул мазгьабалданиги бегьун букӀине. Гьединго эбги кӀочанани, добги кӀочанани, Абу ХӀанифа мазгьабалда рекъон къалъизегӀан гьабураб нияталъги гӀей гьабула. Нилъер суннатаб кӀалалъи бугеб жо бугоха. Цинги с условием рогьаралдаса хадуб кӀалбиххулеб жо ккечӀого букӀинха, гьеб шартӀалалъунха. КъалъизегӀан гьабураб ниятги гӀола. Гьединлъидал гьеб гьанже кӀал кколеб мехалъги, ай, радакье рахъун кваналеб мехалъги, биччалеб мехалъги, макьа-чӀуде кӀал биччалеб мехалъги, кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккола, мухӀканлъи гьабизе ккола. Цинги кӀал биччазе заман щун букӀин лъачӀого, кӀал биччазе бегьуларо. Биччанани, кӀал заман щун хадуб биччараблъи лъанани гурони, гьесул кӀал бегьуларо. КӀал биччазе заман щун букӀин лъайчӀого, гьесул гьаб мукъукъидаса гӀодобе щибниги жо ине бегьуларо. Анани, заман щун хадув араблъи лъанани гурого, гъосул гъуб кӀал бегьуларо. КӀал кколеб мехалъ радакье, цинги гъос рогьун букӀин лъазегӀанилан абун гъов кваназе лъикӀаб букӀунаро гъосе. Гъос дагьаб хехго чӀезе тезе лъикӀаб букӀуна. Цинги рогьун хадув, гьаб мукъукъидаса гъоркье жо араблъи лъанани, дур кӀал хола. Хадусеб къояца лъананигицин. Будунас как 00 заман щвараб мехалъ ахӀулебги бугонани, заман щвараб мехалъ цинги рогьалил какги ахӀулеб бугони, маркӀачӀул какги ахӀулеб бугонани, как ахӀиялда борцине гьечӀонани, гьанже рузманал ругелъулха, цеве ккун вугищ будун ахӀизе, кватӀун вугищ балагьун, рузманалда боцина. Цинги гьелъ, цинги кӀалдиб батараб жо даже эхебе къулчӀизе ихтияр кьоларо. Кваналев вуго мун, кӀалдиб тӀагӀам букӀаго дуда как ахӀизе байбихьан будунас. Радакье. Рогьалил как. Дуца кӀалдиб бугеб жо къотӀи тузе ккола. Гьаб тӀагӀам кӀалдиб бугеб хӀацӀугицин эхебе биччазе бегьуларо. Рогьалил как заман щвана, уже дур гьаб мукъукъидаса гъоркье жо ине бегьуларо. ХутӀарал цинги кӀал биххулел, биххуларел жал гӀемерал руго, цинги гьелъул гӀемераб, цинги группабазде добе ани рехулел списокалги руго. Цинги гьаб основном кӀиябго рагӀалда, кӀиябго кӀалалъул рагӀалда бугеб тонкость буго гьаб, гьеб бицун толеб буго.